Ja, aamma aliassuuvoq. Isiginnaarlusi quasik tikilluaritsi. Aamma alitsinni klubbikkaarluni isaassapput. Ullumikkut Taekwondo GM 2018. Ja, takkaalassuuvoq. Christian Jeremiassen isersimalerluni. Christian Jeremiassen. Ja, aallarteqqeriarnermi. Unnummut pisussat tikilluaqqusinerit imatut issapput. Kattorna unammiat klubbikkaartut isaassapput. Taavalu klubbiminngaanniit Qasigiannguit Taekwondo Klubbiminngaanniit tikilluaqqusinerussooq. Aamma GTF-iminngaanniit, Kalaallit Nunaanni Taekwondo Kattuffianninngaanniit siulittaasoq aamma tikilluaqqusissooq. Taavalu pisortatigoortumik ammaassooq kommuniminngaanniit Christian Jeremiassen. Tassuma kingorna inuilli erinarsuuserput erinarsussuarput. Taava naggasiutigissuarput takutitsineq. Klubbit isaannissaminnik piareeriinnassapput, siullermik isissapput Qaqortumi taekwondortartut. Qaqortumiut. Kujasinnermut tusaanngilasi. Narsarmiut. Massakkut Vandre Pokali tunniuppai. Meeqqat Vandre Pokali. Aana pointeqarnerpaat uani GM-imi pissarsiarissuat. Meeqqat. Massakkut taakkua børnehavepokaliat tunniuppaat aamma kuigaqarneq. Taanna pinnattarissua. Tullinnguupput Maniitsormiut. Sisimiormiut. Ilulissarmiut. Uummannarmiut. Ja, ja. Ja, ilinniarsinnaavusi. Taava tullinnguuppoq oqaaseqartussaq Aasiannuani Taekwondo Klubbi sinnerlugu Hans Grønvold. Qujanaq. Nuannaarutigalugu, tuusimaarutigaallugu, nunatsinni taekwondomik unammersuartoqarnerani aaqqissuisutut avataani tikittut unammiat Kattuffimmi siulersuisut dommerit immikkullu qaaqqusat Qasigiannguanut tikilluaqquarpugut. Aaqqissuussami ikiuuttut tapersersuisullu tamaasa qujaffigerujoorpagut. Ilaatigut Kommune Qeqertalik timersortarfiup atorneranut, katersortarfiup atorneranut, ineqarfiusorlu Juunarsi atuarfia. Aningaasaliisullu allat. Royal Greenland nerisat taakku isiginnarat. Anpartsselskab Savik, Tele-Post, Pilersuisoq, BVS Service, Royal Arctic Diesel aamma nammineerlutik ikiuuttut angajoqqaat aamma taakku qujaffigerujussuarpagut. Unammiuaarnerit nuannersumik ajoquserfiunngitsumik timersortartorpalaartumillu ingerlanneqarnissaannik kissaappassi. Qujanaq tikilluaritsi. Kiisalu aamma isiginnaartut tikilluaritsi. Kalaallit Nunaanni taekwondoqartartut kakiffiani siulittaasoq Ulette Steenskov. Qujanaq. Ulloq qilanaasarput Qasigiannguani unammersuarneq aallarteqaaq. Ullumikkut unamminerit inequnarluinnartut, pissanganartut, pikkorissuararpassuarnik isiginnaarparput. Isumaqarpunga nunatta siunissaani arlaatigut aamma akuusut, taamaattumik angerlarussi, sungiusarluarniarisi, pikkoripulooqqaasi, aamma ajugaagaluarussi, ajorsaraluarussulini tamaavissi siulittaasutut tulluusimaarutigalusi pilluaqqukulooqqarsi. Pattaatilaarnertigut ullumikkut unammisuarpassuit. Kalaallit Nunaanni taekwondoqartartut kattuffiat sinnerlugu Qasigiannguarmiunut assukulooq qujarusuppunga. Illoqarfinnguarsi tikillugu nuanneqaaq, alianaak isikkivissuarsi alagassaanngilaq. Innuttasilu aamma naapitagut inussiarnersut tikilluaqqusisut takullugit assut nuannerpoq. Qujanarujussuaq maani tikeraarsinnaagassi, aamma neriuppunga aqagu unammersuarnermi isiginnaariarluarumaartusi, taamaasillusi taekwondop anersaava periuseq tamaasa malinnaavigilaarniassigassigit. Tulluusimaaqaagut kattuffimminngaanniit maani Timersuut aappaagu kattuffiat 40-rtorsiortussaavoq. Taamaattumik nunatsinni timersuuterpit ingerlanera ukiorpaalukassinni ingerlanikuuvoq. Aamma Qasigiannguaninngaanniit unammisartut qanga naapittarnikuusagut ilai ilisarnartut taavalu aamma ippassaq tussunngunarisumik iliveqarfimmiippugut. Kammannguarput kattuffiit siulittaasuat tullersortiginikuusaa Hans Petrannguaq kanselleriartorlugu. Taamaattumik misigisaq maaniinnerput aamma nuanneqaaq. Tamannalu aallaavigalugu unammersuarneq nuannersumik torersumillu ingerlaarparput. Kattuffimminngaanniit taekwando una ingerlatarput innuttaasunut assut paasitikkusoqarpoq kamaattuinnaannginnatta kisiannilu inooriaatsip iluani inoqatitsinnut ataqqinninnissaq aammalu inoqatipput ikiorsinnaanissaanut ulluunniit timersornerup iluani imaluunniit avataani taekwondop anersaavata taassuma iluaniippoq. Timersuut imminut illersornissamut timersuutaavoq. Taamaattumik peqqissuunissaq timersornerup iluani pingaartitatta ilagivaat. Neriuppunga aamma maanngaanniit aallareeratta meeraagussi, inuusuttuugussi, inersimasuugussi, utoqqasaagaluarsiluunniit soqutiginnillusi sungiusariarumaartusi. Taamaasilluni aamma unammisarneq sungiusarfigalugulu, peqataaffigalugulu pisinnaaniassagassi. Kattuffimminngaanniit qujassutissat assigiinngitsut maannakkut ingerlatilaassavakka. Siulliullugu maanngartussavara kattuffimmi allatserinikuusarput Lina Reimer ippassaq ataatsimeersuarnermi suliassani naammassillugit maannakkut pimmat. Lina manngaqqulaaruarpara kattuffimmi immikkut qujaffigerusukkukku. Maani unammersuarneq pinngitsoorsinnaanngilaq, nammineq kajumissutsimik suliaqarput. Siulersuisut taakkua aamma maanngaqqulaarusukkaluarparput, qujaffigalugit pattaatsilaarniassagassiuk aammalu nerisitsikkuallaaqqimmata. Ikiuuttut uannukarsinnaasuuguni qujaffigilaarusukkaluarput. Qasigiannguani taekwondomi ingerlatsinikut, ikiuunikut, Nersumissuarminngaanniit maannakkut issiaqatigivarput Ole Thorleifsen, maanngarsinnaagumut qujaffigilaasagaluarpakkit. Hans Kronborg. Kommuniminngaanniit aamma qujaffigereerusupparput Christian Jeremiassen. Oqalutserput Ammanersornermi Samuel Klima, nunatsinni taekwondoqataaffiginerusiornikuuvoq aamma. Kammannguatta anaana Pulena Sørensen. Aamma akeqqumaarpaa. Taava kattuffimminngaanniit tikeraarparput. Maani Qasigiannguani sungiusaasuusarnikuuvoq, ikiuunikuuvoq, aatsitassaqataanikuusoq Marius Nielsen maanngarpaa. Taanna immikkut ataqqinaammik kattuffimminngaanniit tunineqassooq Grandmasterita Liormaamigit kissaataa malillugu aanantanninngortitaagami. Immikkut aamma kattuffimminngaanniit nersornaaserusuppugut. Ima allaqqavoq: Kalaallit Nunaat Taekwondoqartut kattuffianni ataqqinaammik ilaasortaq GM 2018 ukiorpassuarni timersuuneq tunngiusimallutik ingerlavutit. Sungiusartartutut, unammisartutut, peqatigiiffilerisutut, kattuffimmi siulersuisuni ilaasortatut, naliliisartutut, ilaasortanut misiliisartutut, nunarput sinnerlugu unammisartutut, sungiusaasuunermut ikiortitut, kattuffimmi nuannaarutigeqaarput, qiimallutik, ataqqinnillutik, saaffigiuminarlutillu pissuseqaravit. Qujanarujussuaq tamanut. Maanngartussavaralu Louis Nielsen Maniitsuminngaanniit. Unammersuarnermi maqaasisaqarpugut aamma nunatsinni pikkorissorsuarmik mastereqalernikuuvugut, taakkualu aamma eqqaagusoqaakka. Tassa ajoraluartumik Qasigiannguanut ilagisinnaasimanngillarput, kisiannilu Kujataaninngaanniit aallartikkutta master Christian Isaksen. Pattaatilaarnarpoq. Nuummi master Laurits Heilmann. Sisimiuninngaanniit master Johannes Reimer. Taavalu Ilulissaniit kattuffimmi ukiorpassuarni suliuttaasuunikoq master Nuka Kleemann. Taamaasillunga kattuffimminngaanniit unammersuarnermik tunngatillugu oqaasissakka ilissinnut apuuppakka. Aqagu unammisussat unammilluarniarisi aammalu naammasseriarutta angerlamut apuulluarniarisi, neriuppunga unammisartartut aammalu sungiusartarnersi ingerlatiinnarumaarisi. Qilanaarivaralu aappaagu kattuffik ukiuni 40-ni nalliuttorsiornissaanut takunissarsi. Qujanarujussuaq tamassinnut. Oqaaseqarsuarma Angerla Olsen. Takanna. Uanga aamma Kalaallit Taekwondoqartoq kattuffiata sinnerlugu ilassuteqalaarniarpunga. Tassunga tunngatillugu siulersuisuni ilaasortakkut Kim Rosing oqaaseqassaaq. Aap. Uanga Taekwondoqartoq kattuffianni siulersuisut sinnerlugit, siulersuisoqatigiit aamma taqqinaq ilaasortanngortitsinissamut isumaqatiginikuusimavugut. Imalu allaqqavoq Kalaallit Nunaanni Taekwondoqartut kattuffianni ataqqinaammik ilaasortaq GM 2018 ukiorpassuarni timersuummut tunniusimallutik ingerlavutik sungiusartartutut unammisartutut peqatigiiffilerusutut kattuffimmi siulersuisuni ilaasortatut naliliisartutut kattuffimmilu siulittaasutut nunatsinni taekwondo ineriartornissaanut siuttuusarputit nunarput sinnerlugu kattuffipput avammut pitsaasumik kiinnertarlutit kattuffimmit nuannaarutigaarput qiimallutit ataqqinnillutit saaffigiuminarlutillu pissuseqartuaravit. Qujanarsuaq tamanut. Maanga qummukaqulaassagaluarpara. Kattuffimmi ippassaq siulittaasutut qinigaaqqittoq Ulipi Steenskov. Qujanaq, aammaallunga oqaaseqarsinnaagama. Kommuni Qeqqani kommunalbestyrelsia sinnerlugu unammigat avataaniit tikittut dommerit sungiusaasut aaqqissuisut kattuffimmeersut immikkut qaaqqusat ingiallertaasut allallu illoqarfitsinnut tikittut tikilluaritsi. Qasigiannguani taekwondortartut aammalu taekwondortartut kattuffiata kommunalbestyrelsi sinnerlugu uummammik pisumik qutsaviginiarpakka aaqqissuussamik annertuumik suliaqarnermut. Ukiuni makkunani inequrissaarnerup inuiaqatigiinni pingaaruteqassusia mukittorsarneqassaaq aamma taekwondo aqqutigalugu. Nuanneraarlu takusinnaallugu inequrissaarneq ataqqinninnerlu timersuummi ingerlatassinni pingaartinneqarmat. Tamassi maani peqatigisinnaallusi nuanneqaaq Qasigiannguani misigisarput immikkuullarittoq illoqarfitsinni taekwondomik pissartanngorniunneq misigigatsigu. Tapersersuineq taamaallaat aningaasatigut takutinneqarsinnaanngilaq misigitinneqarsinnaananilu. Tapersersuineq takusinnaasarput tassaavoq sungiusaasut aqutsisut allallu sunngiffimminni suliaqarlutik annertuumik ingerlatsinerat sungiusaallutik allanillu siulersuinikkut isumagisassanik isumaginnittarnerat. Kajumissutsimik suliaqartunut tamanut qujanaq. Annerusumik tunniussissaqanngilanga, qujaniarnermik apuussimigissavassi. Tamanna Kommune Qeqqani sinnerlugu nuannaarutigigaarpara usorsisimaarutigalugulu. Timersorneq ajugaanerinnarmik siunertaqanngilaq. Timersorneq ataatsimoorfiuvoq, inuttut ineriartorfiuvoq, nuannaffiulluni, ataqqinninnermik ikinngutitaarnermik inerusitaqarfiulluni. Kommunilu sinnerlugu tamassi kissaappassi unammersuarnermi peqqissinasi amerlagut apuukkumaarpusi. Timersortarfipput iserlugu kialaarpoq, aamma neriuuteqarnarpoq, meeqqat nikissaqaqalutik matukkut nuigaangamik qangatanngiluatsiaannarlutik. Pimoorussineq, nuannaarneq, maanna agginnginnissinni illoqarfigisassinni annertuumik sungiusarnermik kinguneqarsimavoq. Imaanngilaq maanna unammiaraanni sungiusarsimanani pitsaanngitsoq. Sungiusarneq annertooq ingerlassimavarsi. Sinerissamiit illoqarfitsinnillu takkussimasusi tikilluaqqigitsi. Sapaatip akunnera nuannersoq nuannersuutipparsi. Illoqarfitsinni nuannisartitsivusi. Aamma taekwondo siunissamut ineriartortillugu maanna unammisaqattaartusi. Neriuppunga timersuut ataqqinninnermik, inequrissaarnermik, inoqatinullu ajunngitsumik inninnissamik siunertaqartoq siunissami ingerlattuarumaarissi. Qujanaq kommunalbestyrelsi sinnerlugu illoqarfitsinnut tikilluaqqusinnaagassi, matumunngalu nalunaarutigivara unammersuarneq pisortatigoortumik ammarneqartoq. Qujanaq. Taava massakkut inuiattut erinarsuuserput malersiutigalugu tamatta atussuarput. Aallartitsisorissuugut. Ja, aallartitsisorissuugut. Tamatta. Qujanaq. Ludvig Maj unammiat sinaani pilaarunik taava takutitsisoqassaaq. Luke Taekwondo Klubbiminngaanniit takutitsissapput. Aappaagu ukiut 40-nngortorsiornermi Luke Taekwondo. Aaqqissuusussaaq. Nuuk Taekwondo Klub. Takanna. Taakkua sølvit marluk takutissuai. Ja. Tullertullugu. Taavalu ammaanersiorneq iluatsillugu. Nuiminnaattoqassaaq massakkut, nuiminnaatitsissuugut. Medalje piareersarnerani. Ulluni makkunani igallaqqinnarpaarpaarpaat maannaqqussavarput igasut, igasoq. Anda. Anda Petersen. Anda. Ullumikkut unamminikut meeqqat piariissuusi tulleriiaallissi medaljanik tunioraasussaasuugut. Siullermik nukappiaqqat 11-imiit 13-imiit practice-ernerani. Taava tunniussoqqassuugut. Practice-imi nummer 3-erpoq H. Heilmann. Taavalu toomortini Isaias Berthelsen. Etsimortini Kjeld Petersen. Taavalu aamma niviarsiaqqanut 8-nik tungaanut ukiuni practice-ernermi medaljernissapput. Tassani treerpoq Naja Barlai. Toomortini Lone Marie Kielsen. Etsimortini Karen Berthelsen. Ukiakkut Isikaliami 1300 kilominut, aamma Brett Chestermi. Trinngorpoq Ella Isaksen. Toonngorluni Pia Trine Kleist. Etsinngorluni Gunde Berthelsen. Ja, aajuku taanna. Ella. Jussi. Anna Aasinnguaq. Immaqa. Kangaamiut. Taavalu Gundeli Sisimiuninngaanniit. Taavalu Pia Trine aamma Kangaamiuni. Tutsi. Utoqqatserpunga paatsoorujussuaq, aalajangiuaami. Tutsigooruna tassa nutsaakkualu. Ja, taava aamma tullinnguupput nukappiaqqat, 8-9 Brett Chestermi. Trinngorpoq tassani Isavaq Nielsen. Isavaq Nielsen. Taava toonngorluni Jens Malik Kleist. Utoqqatserpunga uanga tiilu. Uangiunngannerput. Taava etsinngorluni Jens Malik Krebsen. Jens Malik Kleist. Jens Malik Qaqortoq. Qaqortumi. Okay, ja. Atugatta, uanga. Etsivoq Jens Malik Kleist. Ibsen. Qaqortumi. Sujuvoq, Reimer Kofod, Sisimiuni. Sisimiuni, Isava Jensen, Nuummiuni. Taava massakkut niviarsiaqqat Isikaliami 1300 kilominut frikampimi. Taakkunani treevoq Noelle Hansen. Sisimiut. Aamma Maria Iversen. Nuuk. Toonngorpoq Per Eliassen. Qaqortoq. Etsinngorluni Abia Møller. Sisimiut. Saninnguarpoq. Aina Olsen Kielsen, Qaqortoq. Saninnguarluni aamma saninnguartigalugu Pia Katrine Nuummimaanni, Pia Trine Kleist Nuummimaanni. Toannguarluni Emma Isaksen, Nuuk. Arfinnguarluni Vivi Motzfeldt, Qaqortoq. Taavalu aamma nukappiaqqani isikkannilinnik 13-inik ukiulinnut fregaangami. Træningerpoq Inunnguaq Lindenhann, Ilulissat. Aamma Anusuuaq Nielsen, Maniitsoq. Toannguarpoq Amelia Geisler, Ilulissat. Etsinnguarpoq Philip Enoksen, Sisimiut. Taava nukappiaqqat arfineq-pingasunik ukiulinnut frikabelimi. Træningerpoq Aputsiaq Petersen, Sisimiut. Aamma Philip Petersen, Sisimiut. Masuli Heine, Sisimiut. Nuuk. Henk Reimer Bo, Sisimiut. Aamma Inunnguaq Motzfeldt, Nuuk. Toannguarluni Pyrrhe Heilmann, Sisimiut. Etsinnguarluni Jens Henrik Kielsen, Qaqortoq. Træningophold, Aputsiaq Petersen, Sisimiut. Aamma Erik Petersen, Sisimiut. Hans Ove Heimer, Sisimiut. Etsinngorlugu Niels Malik Kielsen, Qaqortoq. Taava nukappiaqqami isertalinngisaarniarlugu Tuluimi. Træningophold Nuka Geisler, Ilulissat, aamma Aarhus Nielsen, Maniitsoq. Toorfani Paul Horst Geist, Qaqortoq. Etsinngorlugu Malik Sivertsen, Sisimiut. Taavalu tulliulluni niviarsiaqqat 1999 ukiulinnut Tuluimi. Træningophold Anja Tilda Eliassen, Qaqortoq. Aamma Peter Svane, Sisimiut. Træningophold Sonja Reimer, Sisimiut. Etsinngorlugu Silke Heimer, Qaqortoq. Taava niviarsiaqqat Tuluimi isertalinngisaat 13 ukiullit. Træningophold Bodil Berthelsen, Sisimiut. Aamma Laura Nielsen, Qaqortoq. Træningophold Bodil Berthelsen, Sisimiut. Etsinngorlugu Else Maria Friedrich, Narsaq. Trænertua aappaa tappikku kisimi. Siulleq tassaavoq Ulrik Berthelsen, Sisimiut, Laura Eliassen, Qaqortoq, taakkuarluartoq Sisimiut. Ja, uanga taanerlunga takkunani ingerlaartorpoq. Suunngortuarneq Ulrik Berthelsen. Taavalu Laura treunngorluni, taavalu Else Marie etsinngorluni. Aamma niviarsiarpani tolvimi, Ispaniami 13 ukiulinnut. Aamma attaaqqinnaq trinngortuni ilaavoq. Pera Eliassen, Qaqortoq. Taava niviarsiarpani frikampimi 95-inik ukiulinnut. Trinngorput Anja Tilda, Kasiunnguit, Qaqortoq. Taava Ulla Olsen, Sisimiut. Toorluni Karen Berthelsen, Sisimiut. Etsinngorluni Numu Maria, Qaqortoq. Taava aamma niviarsiarput 13 ukiulinnut frikamperneranni. Trinngorput Gunhild Berthelsen aamma Nuunu Siarola, Sisimiut. Sisimiut. Toorluni Kaja Rønlund, Nuuk. Etsinngorluni Laura Eliassen, Kasiunnguit, paasipput Qaqortoq. Taavalu niviarsiaqqani arfineq-pingasunit ukiulinnut frikampimi. Trinngorput Inaluk Sverige, kisianni. Aamma assigiinngitsuunngilarput. Toqqortoq Pia Nina Petersen, Nuuk. Etsinngorput Sonja Reimers, Sisimiut. Medaljenut tamaasa attaveqarniartigit. Taava aniakangiinnissinnut illoqarfikkaarlusi inissipallalaarutsi. Saukkartumik unnersuutigut malittarisassavut taapallalaarnissapput. Kemi. Assassin Israel. Taekwondop tunngaviusumik naleqqusaajunnaartarissavakka. Ilitsersuisutut piornaanerusutut ataqqissavakka. Taekwondo atuarnerluni saanissavara. Kiffaanngissusermut naapertuilluarnermullu illersuissussaammata. Nersormi attassisimanerusumik pilersitsiqataassaanga. Qujanaq, taava assut amukartilaarlugit malittarisassavut aamma innuttaasut tusaaniassavaat ulleriaatipallarni. Nuissiarnersuunga, uneqqarissusa, pinartuussisa, nunat naalakkersinnaaneq, anersaarnakkaangajaat. Qujanaq, Else Marie Narsaminngaanniit attaapparput. Taamaasilluni ullumi unammersuarneq naammassivarput, qassuersaartarniarisi aqagu nalunaaqutaq arfineq-sisamanut qulingiluanut maani aallarteqqissuugut. Qujanarsuaq tamassinnut. Suu, taava. Yes. Yes, qanoq?